Nandiyan na yung pool. Ang galing boss sa akin. Wala, gumagalaw. Dami tayo. Magalaw guys oh. Ay, naputol si Mama May. Grabe guys, ito na yung dulo. Sana all. Mom, we're getting basta. I'm getting basta. Grabe. Grabe guys. Nakakatakot. Hindi totoo yan. Gumagalaw-galaw pa nga siya eh. Grabe. Takot. Dinadali ko na. Grabe. Takot. Ulan na guys. Bisa na natin. Grabe, nakakatakot. Oo. Grabe. Magalaw siya guys. Sorry. Ayoko na. Ayoko na. Grabe, success. Success guys. Umulan na. Ginagawa mo. Ginagawa mo.